Bekkunore juju aro patturu turu. 12 tarik Agosto mas 2021-ot Assamot Karbi Anglong Autonomous District Council-o bidire agonde Chakmagune ekkan adamot, adamo nang olode Mongoldon Chakma gurine hon. Se adamor Buddho mondirbot tara bibinno adamme tobene tobe ekkan temmang ortat meeting gocchon. Te siyot bisoy olode Karbi Anglong Autonomous District Council-o bidire Chakmattun ikko hinguri member obo, aro bibinno issue lonei loi hoda batta hoyon. Te siyot hoda batta hoyonde besi gurine Mastor Jyotilal Chakma, te Priyodarshi Chakma, te Kalachan Chakma, aro se adamor gaonburobo Monoranjan Chakma. Te tara hi hoyon ami ekka sei sale video bo. Gojen Buddhore juju janang. Se loge amar hi hoide Changma jade hoj peye, tar pore iye Changma jade hoj peye, somajkorta, poropkari, aro ebong dhormoguruyo, sroddheyo Priyopal Bhante, ar se loge aro Sadhanananda Bhantereyo juju gojang, jodio ba tara ecche iyot uposthit nei. Ha, ecche Mongoldon Chakma adamor Jetobon Buddho Biharot ecche ikko songmeloni temmang nanan adamottun thubo oye manbola murubbi habideng aro loge sodosso tarara bekkunore juju aro patturu turu. Te ecche meeting-an, ecche meeting-or dana uddeccho olode ami do bekkune hobor pei. Hi hoide ecche, hi hoide amar sroddheyo Priyopal Bhantere lagot peinei amar je hodokkani Karbi Anglong Assamor Changma somajor hoyekkani somossa age, ei somossani jate iye ekkena somadan guri pari para. Te se uddecche lonei ecche meeting-ot daga oye. Te meeting-or aro uddeccho agede olode ecche, tumi hobor po bekkune, ecche bohut din dhuri amar ei process-o ham soler. Te ei hamani ecche mul uddeccho, ecche uddecchoan olode amar edok bojor dhuri je hi hoide Karbi Anglong ba Assam, Karbi Anglong district-ot Assamor Changma somajot ejo hi hoide aaj porjonto je amar ADC age, ami do autonomous district-ot age ADC, gom madi buliye member nei. Te iyen ekkan guri mui ekka aro tani nejem bej gurinei tebile. Te ADC do tumi bekkune hobor po, ADC member select guri oi. Hiyo to ek dagi election helon. Tar poredi election jidi judai, vote dibak, vote jidi judai, je jide te olode hi hoide, iye, hi hoide, council-ot member on. Member ona poredi tara olode, tara nije nije hi hoide somajore, tara somajjotte ham guri don. Te amaro do, amar aaj porjonto hono sidikke hi hoide, sekke ham guri manuj ejo hi hoide ami banei no pari. Te poille uddecchoan olode ecche amar, te aro ekkan agede, tumi hoito hobor, hoyekjone, tumi hoito hobor no po, mane aro je se 19 mama thakleyo, iye, 30. Elected member. He, ta amar Diphu Karbi Anglong Autonomous District-or olode 30 hi hoide autonomous iye council-o member on. Elected member. Elected member mane tara sigun olode election guri ura. Te se sara sottun serbo olode direct hi hoide governor-e guri de. Te se governor-e guri de, sigun hare guri de, sigunore gore de olode je jatto hi hoide, je jatto hi hoide tara tenga pojiyo nei ba tole puri agon, te tarar bile election helibar tenga pojiyo nei. Te se jattore olode memorandum dile se jatto ei ain lonei lekko, je dhara lonei lekko, tar poredi je system-e lekko, toma hamani obossoi mane di pebak guri, peba guri. Te siyen soyong ecche bhaggoyo uposthit age, tara dijone jeyon, DC bo ugure hi oye tarare hoye. Ecche siyen, te arokkan. Te ei agedi siyen hamani huddur gelo? Huddur gelo ba hini hi huddur olo? Siyeno janana dorkar. Te arokkan olode ami bobissode bosobas guri ejir, toma document so padei dun, uni? Mane ground level-o hamani. Ground level-o hamani ba ecche dhuri lo har hi purone purone document age, hoito Bhante sini bek complete adamot guri di. Te bhante sini do haje bek collect guri guri thoi di. Te amattun ikkun bana hi hoide, hoyekkani jinis lega puribo. Te legi luga tare padei de puribo. Te judi ei report-tan banei pari or, tahole amaro hi hoide, bile ami Assamot ekkene Changma agon guri hi hoide boiyot lega jebo. Ei iyen olode bongsaboli. Sekkene amiyo Bhumiputro Sekke amiyo, amaro te bu gojol guri hoi paribong oi, amiyo Assamo manuj. Te aro ekkan hoda, aro oi, oi. Ei, oi, oi, meeting soler. Tumi udo. Te hi hoide, ei agedi je, ei agedi to aro NRC oye. Changma unore hoito document togeyo, ba hoi ekkore hi hoide. Iye oyon ba. Prostab-tan do bekkani. Tare nahi se, iye gora, iye selection gora di. Thik age. Bohut din ham gori. 2020 ami ham gori. Actually, oyede, mo mojjedi bon ikko age. Te mane Priyopal bhante loi sino porijoy age. Te hoide bhante do agedi yo guri de. Hintu bhante idu ecche, ei mondirot te idu ecche. To jini hoiche ba honna gocche sini, mane se hamani te do somjeye, tumi dikke dikke do sorkare hamakkai. Hintu je gocche ikko te ye hobor pai de, honna mane ei se hamani bar loye, honna gocche. Mane ami do je je tenga yo de, sanda onda yo de sekke. Hintu je je amo ham hissu noi de ai. Mane hissu noi, emon hi sorkaro office-ot ami hobor loye, RTI gocche, RTI guri oyo, sini hono hobor nei de ai. No pei de ai, hono proof no pei de ai. Ekkunu jodi tumi bicchen no jo ba hudu ama hagossani puri age goi, sini tumi jodi siyot ekko ain baneye age, se aino darai jodi tumi magode oi, je omuk tarige ama dorkhasto gora oye, sini jodi hi ham soler, hi ham no soler, sini jodi ami ekkune sei, sini amare ekka report-tan do. Hamakkai di pebo sorkare, DC office-ottun na. Te council office-ot do sedokke tara. Te siyen ikkunu mui mone gorong oi siyen ami magile bekkani details bekkani pebo. Te siyen do gelo. Te loge mo loge onek iye ama Dobolangtara gaonburo bo yo jeye DC office-ot. Te aro Hemananda adamot se gaonburo bo yo jeye. Tara yo dekkon no hi hi gocche, hi hi no guri, ami hudu hudu jeye. Te sini ikkunu jeye amar hi ekkan unlucky obo puribo de, amar je corona rokkanotte ami nigili no pari moddedi. Hono bekkune sedokke goda pittimiyan corona rok. Ar amar ecche ei je somajotte ham guriye, dol dol ham, sigunore juju janei. Ar amar ecche uposthit duro duro sittun ecche mai murubbi, onyo onyo bekti, ar gali, bekkunore mottun juju janei. Ecche dega jinissan olode edokke. Amar je ekko district councilor member ijebe ami ecche member select guribatte bile name ekko mane bhante poramorsoi ami bocche iyot. Je no, ago boktai jekkani hodani hoijon bekkani dol, mui manong, bekkune somorthon guri jeyonnoi. Te senotte bilinei mui amar Tripura bostir Master Rajesh Chakma, te bekkune do, bekkune mai murubbi-une tare select gollak. Te muiyo mottun, mo torobottun mui tare mane ashirbad dinei di jette, te amar district council-or ikko member oinei oi, te jette dol hamani guri pare bilinei, guri paribo bilinei, mui tare ashirbad dinei di, mui mo hodani somapto guri. Te gumottun ba jagai tara amar sroddheyo Priyopal Bhante. Te Karbi Anglongo Changmaunore ba Assamo Changmaunore te gude gude, gude gude mane iye, sunor para ba habar para mane sedokken bebosta mane sedokken mane hosto gorette ai. Ekkunu ta hodani judi ba ami se iye hobar okto duri rai no pari ba hanot borei no pari, ta hoda moto judi ham guri no pari, se Changma je 50 bojor agottun dhuri je dugot elong, aro porobottite sittun mane dugot puribong bilinei mui mone gorong ai. Te ekkunu jai hok jedokkani mane aga batte mane je guri gelakkoi, jeni degelak, te seni mane jothesto mane dol ham oye. Te aro porobottite hi guribar age, te seni je se ekkan hoda agede amar sroddheyo Priyopal Bhante iye jukti mote mane seni oi jebogoi, gora jebo. Te ekkunu bortoman te jai hok, te jeni or or, te aro jiyen guribar age, je ekko councilot member, member gorana ama Changmattun. Te siyen olode je ekkan hoda agede amar sroddheyo Priyopal Bhante, te mane hobor pai dega sune hine, ubot hi golle mane, hi magile hi pebo, hi golle hi pebo. Mane ubot hi golle mane subide obo. Te sini mane ekku te gude gude dega jar, te thik thak guri. Ami ikkunu jai hok, agor mane hodokkune gaonbura hoi gelakkoi ba amar iye Ajay Chakmare member mane, mane selection gora oye. Jai bekti agede mane somorthon gollak. Te mui do ekkan dagede muiyo ba agottun dhuri ba di ekjone hoi jone hoiyo gocche ebong selection gora hara gocche tare. Te iye ole ekkena iye nijedi moddhe mane ekkena sorol iye sorol suddo tango te ekkan olode boyosor moddhe te boro to oye te ekkan olode te iye te porasonor moddhe iye high secondary pass te seni gocche mane ekko council-o bidire bojei pari de ai. Te ama Changma jattore bobissote mane hoito dol ham guri paribo ba dole ama Changmaunore ba iye, iye chetona jagei di pare gurinei. Hakka hoda jabe hoi para, te do hotte hi tare, ta ijebe te tare support gore. Te mui aja goronge tare, muiyo mo torobottun tare ekka support gorong ai. Hitte jehetu Karbi Anglong Council-ot bana Karbi hoda ebet solede. Autonomous Council te bana, se member bo jodi tare di jai, te mo torobottun, mo torobottun ole tare siyan homme ole mo torobottun mane, tare dile te gom oi gurinei. Siyan ole bap bhei lok, siyan ole tomattun hoda. Tumi jare dide sat je huji, ama Changma jatto nui palle gotte. Hitte tumiyo siyen 10 jone hemman guri so. Hitte Bhogobane dile te je Karbi hodagan pare, te sigonottun duri je Diphu roye, te ta loge royong, ta loge Diphu jeyong, hobor pang Karbi hodaniyo puro pare. Te mui aja gurinei mui tare ekka support gorong. Te siyen tomattun hoda. Hi bujo bap bhei lok tumi? Siyen je tara goro goro manuj, tara je ikko bhat tule bhat han. Na, na, iye, te udi udi te singine se hamani guri paribo. Hoda jukti age to. Iya, mane. Je alochonagan or, iyan hub dol. Ami judi guri jei pari, gumottun jago bap bhei lok, gumottun jago. Bekkune ekka sinte goro. Jattotte, nijotte. Ami hi obongoi? Ekka redot sinde gojjonge, bap re. Gum jodokkon no jai. Mizoram judi Indira Gandhi council-o no dido Changma-unore. Aro Arunachal je Chakma-un bojiyegoi. Bes. Indira Gandhi obodan. Ama jatto rini jane. Accha, Tripurat agon, jene tene. Kintu ekmatro Assamot, Karbi Anglong agede egun begar. Khub begarot puri. Te eyeni judi ami guri jei pari, amiyo ekdin rasta ghat pebong, sobide sujug loi paribong. Jodi gum jei olor guri, olor guri, or siyan no, no, bad bad. Siyan noi. Siyan noi. Siyan noi. Sini no babinei amar ham guri jana. Iyen ja gojjo, hub dol pelung mui, gom pelung. Tumi aro ekko committee goro. Ei committee gor ham. Hon muhutte amar hi age? Undi jeye. Hotat oye, nei to amattun poije, tai na, poije ola nei. Ja, 2000 tenga le ja, mottun. Sedokke do ami noi. Aro tumi bekkun song. Te siyan gojje ekkan hub dol obo bili mone gorongge aji. Bujoj? Accha. Hub monot pol hamani dole goro. Te mui do nabile, hakkare support no gorong noi, gorong.